Masa ikungoti bani mamasa Kamalen koro masa ikungoti bani mamasa Jani mamasa ikungoti bani mamasa Kamalen koro masa ikungoti bani mamasa Ni mamasa Jani mamasa ikungoti bani mamasa Kamalen koro masa ikungoti bani mamasa Ni mamasa Jani mamasa ikungoti bani mamasa Kamalen koro masa ikungoti bani mamasa Jani mamasa ikungoti bani mamasa Kamalen koro masa ikungoti bani mamasa Kamalen koro masa ikungoti bani mamasa Duniya bɔni kura ala ki ani bɔnɛ na dibiw ani sisi mun nana niya olu bɛɛ yɛrɛkɛla wadu o de kɛra dunaya nima fɛn bɛɛ ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ fɔlɔ ye o tuma nin na mɔgɔ si tun tɛ mɔgɔ si mara cɛ kelen magan kɔnfata ale wulila k'i dɔ k'a fɔ cɛ tɔw ye maaninfinw tɛ se ka sigi ni ɲama t'u la bi kɛ a ka faama ye a sɔnn'o ma wa u bɛɛ lajɛlen y'a jaabi ni kan kelen ye ko kɔn'a tɛ ka ta o don ma o yɔrɔnin bɛɛ magan kɔnfata jamu kɛra kɔnatɛ ye ka tila ka kɛ mande masa ye Mamu, taa fɔ n teri cɛ Jawara ye ko tagama teliman donna n sen kɔrɔ. Fɛn fɛn n'a mago lɔr'a la n kɔfɛ a bɛ taa ɲini a fɛ. I y'a mɛn? E dun bɛ taa min? N bɛ taa ka na. I na lɔn juma? N ti mɛn. Ala k'i ɲuman se. Amina. Jani mama sai kungoti bani mamasa Jani mamasa ikungoti bani mamasa Kamalen koro masa ikungoti bani mamasa Jani mama sai kungoti bani mamasa Jani mamasa ikungoti bani mamasa Kamalen koro masa ikungoti bani mamasa Jani mama sai kungoti bani mamasa Jani mamasa ikungoti bani mamasa Kamalen koro masa ikungoti bani mamasa Jani mama sai kungoti bani mamasa Jani mamasa ikungoti bani mamasa Kamalen koro masa ikungoti bani mamasa Jani mama sai kungoti bani mamasa Oi Jani mamasa ikungoti bani mamasa Kamalen koro masa ikungoti bani mamasa Ni mamasa Jani mamasa ikungoti bani mamasa
ancêtres ressemblaient à des gorilles. Leur intelligence n'était pas développée. Aujourd'hui, l'homme a évolué pour être l'homo sapiens qui est plus intelligent. Mabo Keita. Keita. Ika kene? Oh, nga kene. Ibne don. Bidon Keita. Ifado. Absunora. Iba. Ale fana absunora. Otuma bɛɛ sinɔgɔ aw fɛ yan ayiwa I b'a f'u ye ko ne jeliba nana ka bɔ so O kunu tuma ma se fɔlɔ. o tɛ baasi ye Keita n'an sigi k'u kununi ma kɔnɔ I Keita m'a bɔ Ibmulo kɛra. Bindaro de la Yiriw kan. Keita n'i ye n ma filɛ I n'a dɔn I bɔra min. Wakadu n y'a dɔn I t'i ye dɔn dɛ o ma bari n na Yɔrɔ jumɛn lo? duniya daminɛna yen de wagati jan o tɛ bi ko ye ye de fana don dɔ I bɔnsɔn I bɛnba cɛ wulila k'i dɔ ka cɛw bɛɛ mara Ne bɛnba cɛ. N bɛnba cɛ jumɛn? I bɛnba cɛ juma I bɛnba cɛ Magan Kɔnfata Konatɛ o de ko Mabo! Oui. Mabo! Oui. N ba ye n wele école taalen sera. I bɛ taa lakɔli la wajibi o ka kan ayiwa taa joona Avec qui tu parles? Je parle avec ce vieux. Il est génial. Il connaît mon ancêtre. Il veut parler à papa et à soi. On est ton ancêtre. Baba, Tama. nba ma kɔnɔ I kana fɛn fɔ n y'a dɔn e de y'an ka liburu feere ye Boubacar tun b'i ko fɔ n ye ten de a ko n ma n ka jeliba n'i ye n ka liburu feere ye I n'a fɔ kalo ani lolo ala dan ka bi yira an na N y'a dɔn e de ye Jeliba Kuyate ye dɛ. walayi ne yɛrɛ lo tigitigi n filɛ nin y'i kɔrɔ wa dukaw bɛɛ b'i fo O dun kɛra taamajan ye. o kɛra I danse. an ba Na so kɔnɔ. a barika n tɛna aw degu kɛnɛma la ni fiɲɛ o de ka fisa ne ma Ayiwa, ni min diyara I ye Jeliba, o tuma n bɛna ji d'i ma I k'i min ka sɔrɔ k'i ko. o bɛ kɛ barika lemuru feere dɔɔni k'a la tun dɔɔni fara kan Autant. Fixe. Autant. Fixe. Repos. Attention. Repos. Attention. Entrez. Ne b'a dɔn duguba kɔnɔna ye man di ye Jeliba kabini ne bɛ yan I nako fɔlɔ de filɛ pour I hɛra baasi foyi tɛ hɛra ani baden Keita hɛra dɔrɔn I kana jɔyɔrɔ tiɲɛ don duguba kɔnɔ a man di n ye hali sisan nka n'i ye n fɛ yan bi Keita nakun de bɛ n na o dun ye nakun jumɛn ye ayiwa Keita ne ɲɛ b'a la e labɛnnen bɛ bɔli kama o a kɛ ni baara waati sera ayiwa I bɛ taa baara la n'Ala y'i ɲuman segi an na baro o bɛ se ka kɛ Sitan Naamu, n bɛna. I b'i hakili to Jaliba la hein
I bɛ so labɛn k'a d'a ma. Ayiwa. Keita gasmi muso sɔrɔ a y'a ka baara kɛ nka n'a tɛ k'i ma baasi ye ka to jɔ kɔnɔ yan fiɲɛ na o kɔni le ka di ne jeliba ye. O tuma o bɛ se ka kɛ jeliba sisan ne bɛ taa baara yɔrɔ. Ka segin ni ɲuman ye Keita. Lemuru feere. Alhamdulillah. Connard, bouge ton cul là, salopard. Oh. Dans 24, il va combien de fois 3? Il va 7 fois. Faux. C'est mal. Allez à ta place. Eh, Mabo, tableau. Dans 24, il y a combien de fois 3? Il y a 8 fois. 8 fois 3, 24. 24 était 24, il me reste 0. J'abaisse le 0. Dans 0, il y a combien de fois 3? Il y a 0 fois. 0 fois 3, 0. 0 était de 0, il me reste 0. Très bien, Mabo. Mabo, c'est bien. Voilà, il est l'heure. Rangez vos affaires. Mabo, attends-nous. Non, je suis pressé. Alors, Mabo, c'était comment à l'école? C'était bien. C'était bien? Oui. Qu'est-ce que tu as fait? J'ai fait l'observation et le calcul. J'ai trouvé le calcul. Ah, c'est bien ça. Maman, papa a vu Djeliba. Oui, il a vu. Mabo! Oui, j'arrive. Djeliba. Non. Mabo, ici. Il y a faut qu'on bembache toi ko konate. Nyafo, makan konfata konate. Munane toko Keita. Nyabala e b'a fɛ ka fɛn bɛɛ dɔn. O le ka di n ye kosɛbɛ. Munna ye Keita ye ti konate ye? N'u ɲa f'i ye. Nka fɛn min lo, tile kelen lakalili t'a ban, san kelen lakalili t'a ban. I bɛ se k'i ka duniya latigɛ bɛɛ kɛ a lakalili la. A fɔ n ɲɛna. I tulo dayɛlɛ. I kan lamɛn kosɛbɛ. A bɛɛ daminɛna minan cɛ kelen de la. O san nin na jiko gɛlɛyara tile fariya kojugu fɛ. Minan cɛ nin ye ba bolo ta ji ɲini na ka taa donso farin dɔ kunbɛn o fana b'a ka balo ɲini na. I tulo b'i na dɛ. O don na i bɛnba cɛ Magan Konfata Konate a sigilen bɛ a ka faama soba kɔnɔ a b'a sɛgɛn nabɔ la. Faama loi. Faama ba Manden faama a ka jamakuru olu sigilen bɛ k'a lamini. O den kelen na a ka baaramuso a ka faamamuso Sasuma Berete o sigilen b'a kɔrɔ. Kele bulu ni fragma. Il faut qu'il y ait un de massa. Il n'y a qu'à ce qu'il y ait un bé. Il y a ce qu'on fera au camarade. Il y a ce qu'il y a au camarade. On est fini. Il y a un bala. Yanga la do bonya abonya na ma ajera ni mo ni yanga la do bonya mande ko ne ya ibi kaso do so fari bawo asena kasman fa ya ni sona ki ko na je yanye mi ko chaman do ife
E t'a fɛ ka kɛ donso ye min nɛn ka di ka tɛmɛ a tɛgɛ kan. N karamɔgɔ ye sira min yira an na sababuya la ni kolon filaw ye. N ko bɛɛ tɛ dɔn. Dɔw dogonnen don. Yiri b'a bɛ bɔ yiri misɛnnin na. Jamana ni yiriw de kɛ kan. Npogotiginin dɔ bɛ na de aw ka dugu la. Masala. Simbo, i ka kuma bɛ dibi la. I ka kuma jɛya n ye i n'a fɔ fuga kɛnɛ. Ɲan b'a la k'a cɛ kɛ jugu dɛ. Jeliba i b'a fɔ manden masa ye a kɛ kan k'a furu. A bɛ den min wolo o de bɛ manden tiɲɛ ta. Ayiwa an tɛ kɛ aw ma baasi ye e ye tɛmɛbaga de ye n ka siga minɛ. Dusukɛ lan t'a la fiyewu a b'a fɛ k'i tolo n'ale yaasa n ka jamana sini hɛrɛ sila ka gɛlɛya ka tiɲɛ a ka nin kuma nkalon b'a la. A bɛ se ka kɛ nka yɛrɛ kɔlɔsi b'a la sɛden ɲuman n'a juguman a bɛɛ bɛ bɔ fan kɔnɔ dɛ. N bɛnbacɛ dusu man di. A dusu man di fewu a jɔrɔnin lo fana. A t'i fɛ ka muso cɛjugu furu wa? A t'i fɛ k'a furu nka o dɔrɔn tɛ. N'a t'i fɛ ka furu a ka to yen kɛ. A tɛ se k'a to yen faama t'a sagona ko bɛɛ kɛ kolon m'a fɔ wa ni kolon kumana maa si tɛ se k'o sɔsɔ. Jeliba dugu la. I ni baara. Nba y'a dɔn i ni mɔdennin ye baro kɛ. Kosɛbɛ an kan bɛnnen don baarada don. A hɛrɛ dɔrɔn bɛ ala tanu. Keyita. Ba. On arrive Baka. Merci, ça va ici? Oui, ça va. Jeliba suma sigira dɛ. Ayi n'an ka dumuni kɛ. I ni ga. Nse. Mabo, wuli ka na. An fa y'a kɔngɔ ta na. Mɔden wuli an ka taa dumuni kɛ kɔnɔbara falenw de bɛ tulow dayɛlɛ wuli an ka taa. Lemuru feere i dun ye mun de tobi an ye tan bi. Jeliba ni yafara n ma dɛ i sen bɛnna tubabu dumuni de ma. Tubabu dumuni. Jeliba spaghetti lo. Sapati ye mun fɛn de ye ma bɔ. Spaghetti tɛ spaghetti lo. Jeliba to lafiya la sa n'a ko k'a ka nin tɔgɔ de fɔ ka sɔrɔ ka dumuni kɛ jaa tɛ dumuni kɛ bi o. O ye tiɲɛ ye ko sapati ne t'a ye dɛ. Ayiwa an k'a dun sa kɛ sapati. A y'a kɛ ne ma n ji ye n ka n tigɛ ko ne na n t'a dun ni n bolo ye. Jeliba fo ni yafara n ma ni n taara n hakili kan. Baasi tɛ Bubakari baasi tɛ. Sini n'Ala sɔnna ni min diyara Jeliba olu bɛ tobi. Lemuru feere o dun na diya n ye. Ma bɔ i ni ce n den Ala k'i si ni kɛnɛya d'i ma. Ne de bɛna fisaya sisan. Sapati. Jeliba, minnu degi fourchette dumuni na. Ma bɔ. A man gɛlɛn. O ne t'a ye dɛ. Jeliba to lafiya la ka dumuni kɛ sa. Jeliba, sisan munna mana m'a fɔ ne tɔgɔ ko Keyita? I da to i ka dumuni kɛ. O ye tiɲɛ ye ma bɔ dumuni kɛ boli ni sensiya tɛ bɛn dɛ. Fɛn fila si taa ɲɔgɔn fɛ.
boisson la barka. Barka yele tayi jeliba. Lemburu fere gadiara iniga. Kasma kono jeliba. Job mabo fe. Mabo ika sapatini kausa. Mabo tige ko jadi angan tige ko. Barka. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Abo tate goji bon. Jeliba. Naam. Ina se ka te yiri koro so la benembiye. E boka. Kasimini muso soro. Ganati kima basi jokonna ni fiena o de kadinye. Aba, no de kadiye ambi ko. Sisan nan dantiga yi. Aweke. Sita. Naam. Na, Jeliba ba fe ka dantiga nye. Ayo. Jeliba ambi lame. Ala sago aso. Sago tigala. Na yinye afe yampi nananga baralla. Oye baraj me Jeliba. Ade mabo. Aka kanga buruju don. O de kera na kunye bi. Ah, oye koye men diaranye up kabiama. Ah, diaranye. Sisan bitanga salla. Vaka, tu réalises ce que tu viens de dire là? Quoi? Tu as bien dit, ça nous convient? Oui. Il vient initier Mabo aux traditions, ça te convient ça? Qu'as-tu contre les traditions? Je n'ai rien contre les traditions, Bouaka. Mais Mabo est en classe d'examen et rien ne doit le perturber, tu le sais bien. Mabo. Jeliba. Naam. An nana sari la. Kɔɲɔ de b'an fɛ bi. I tɛna taa an bilasira? Ne n'a ma kɔnɔ yan. Hali sisan n ka tagama sɛgɛn bi na. Ma bɔ na ɲɛnafin bɔ n'a kɔ. A ko n ma k'a tɛ taa kalan na bi. O bɛ se ka kɛ. An ka taa. Ka segin n'a ɲuman ye. Amina. Keyita. Nba. Jeliba, mana da ka dumu na nye. Nye mon lemi. Chalo kiki buru ni tulu fa. John le heu fwe. Baba lo afanye. Amake kunta fe. Mon de kadinye o de bin nafa. Baba ni sɔgɔma. Rasira ande muso. Bɛɛ bɔra dɛ. Ne ni mɔden dɔrɔn le bi yan. Jeliba, Bintulo. Bintu, maman a dit de préparer le riz avec la sauce d'arachide. Entendu, Mabo. Atlala. Tilala, ata. Ne ko Bintu ni i ba dɔgɔmuso lo wa? An ka baara kɛ den ale lo tobili kɛ a fani ko a fɛn bɛɛ kɛ. I ba ti fini ko dɛ. A tɛ tobili fana kɛ abada. Ni Bintu man kɛnɛ a tobili kɛ. Dunuya yɛlɛmana. Dunuya yɛlɛmana. Ni fɔlɔ lo ni muso tɛ se ka tobili kɛ ka ɲɛ a ti cɛ sɔrɔ abada ka fini ko k'a gɛn fana nka e b'a o ɲɔgɔn tɛ. n bɛ macɛ tun mun lo dun sɔgɔma. Ne ye faamuya i b'a fɛ ka n ɲininka min na dɛ ɲininko la dɔrɔn. n bɛ bacɛ ye muso cɛjugu furu wa. Wajibi a y'a furu nka i panna an k'an segin kɔ dɔɔni donso kuntigi a tun bɔra dugu min na i hakili b'o la.
Non, a bɔra do. I hakili ka di tiɲɛ lo a bɔra do de o wagati nin na sigi dan kelen bamananw b'a fɔ min ma tɔrɔn kelen o kelen de ye daga sigi ndokaw da la wa bɛɛ lajɛlen ni siri ka da u kun tile tile ka na maa tan ɲɔgɔn ni minɛ maa si tun tɛ se k'i kun labɔ kuma tɛ baara ko ma suman bɛɛ tiɲɛna kɔngɔ minɔgɔ ani siranya donna dugu kɔnɔ donso y'i suma a ma a y'olu ni duniya fara Donso kuntigi fana. ale ko tɛ kuma t'ale ma Munna? n'i ye n lamɛn kosɛbɛ i n'a faamuya nin don nin na manden donso fila wulila mun ye cɛ kelenden ye k'u ka cɛya minɛnw bɛɛ ta k'u bɛ taa do tɔrɔn kelen kɛlɛ tile saba ye an bɛ tagama ani sɔgɔma bɛɛ sisan sa ne b'a fɛ an k'an sɛgɛnna. n kɔrɔ i jija dɔɔnin sira tɔ ka jan. n tɛ se fo n ka n sɛgɛnna fiɲɛ bɔ de. o tuma na an k'an madon nin jiri in kɔrɔ an k'an lafiya. ayiwa. tɔrɔn kelen ka jamanadenw bɛɛ nin tɔɔrɔ k'i kalenkan kɛ donso faga ye a ɲɛ ne ɲɛ fo n k'a ku tigɛ. tubanin kumana jeliba tubanin kuma kosɛbɛ maa bɔ tubanin kumanden nka maa bɛɛ de t'a mɛn n kɔrɔ sira tɔ ka jan an tɛ taa. ale dun siga t'a la. n tugani ka tagama siri la ale lo jaati min bɛ se k'an dɛmɛ ka nin tɔrɔn kelen in kɛlɛ. k'a nin kelen yan tɔgɔ tɛ ko jɛlen dɛ. an b'a ɲuman i ni baara a to an b'i dɛmɛ i b'i sɛgɛn labɔ. a tɛmɛ ka bɔ n daara n t'a ka dɛmɛni fɛ. an dun bɛ nin kɛ cogo di. an ka tugu a kɔ kɛcogoya wɛrɛ t'a la. mɔgɔ min ka gɛɲɛ ta o bɛ se ka tugu o kɔ k'i teri ye. n kɔrɔ m'o dɔn fɔlɔ an ka tugu a kɔ dɔrɔn. ba i bɛ yafa n ma. a ti n den ye n t'a ba ye. a to an k'i wele an ba ɲuman an y'an majigi ye an ka bonya dɔrɔn lo bɛ se i ma. k'an bonya wa an bɛ se ka mun ɲɛ ne ye a bɔra min. an bɔra manden de. ba o tiɲɛ an bɔra manden de. mun y'a se yan. ma
So kunguru fle kindigala da. Mandenji kuma imina eki son sumaya. Ma sira mina kindigala da. An nana dɔn dɔrɔn kelen faga yɔrɔ la tiɲɛ tɛ wa ne do kamisa bi fɛn bɛɛ lɔn nka a tɛ se ka dɔn dɔrɔn kelen faga ne le y'i dɔn dɔrɔn kelen ye a ye ma lɔ a ye sigi donso min ka fara n'a ye olu ma se n kɔrɔ n y'i caman n'i minɛ yi bi wolonwula ni wolonwula yogi sisan dan bi ko bɛɛ la ne wagati sera n b'i yɛrɛ d'aw ma ko kelen bɛ yen a sago ti min na a bɛna sigi faga tɔrɔn kelen n kɔrɔ den do samo a bɛna bonya a b'a fɔ a ye ko a ti foyi fɛ fo do muso kelen dɔrɔn a bɛna jamana tuguni n'o muso furu balo bɛɛ labɔ a bɛ kelen ta o la a bɛɛ la cɛjugu ne ka lamɔden a tɔgɔ de ye Sogolo a bɛna denkɛ wolo ne bɛna wuli ka jamana bɛɛ mara e deni i ka fari tuba min bɛ kɔ da la o kɔfɛ kene kalan fara ne fan bɛ yen uta sini n'a ye ɲɔgɔn kunbɛn i bɛ teliya k'an bɔ siɲɛ 3 n fari bɛɛ bɛ yɛrɛ n b'aw gɛn fɛn 3 min b'i bolo tuma o tuma n b'a minɛ a bɛ kelen filɛ kɔfɛ sisan a y'a kan di an y'an kumakan di ma n denw aw taa ala k'aw dɛmɛ Muna o tɛ se ka minɛn ninnu fili o ɲɛfɛ fo o kɔfɛ. A ka kan ka kɛ ten de. Muna a ka kan ka kɛ ten. I kana kɔrɔtɔ i bɛna lɔ i b'a bɛɛ lɔ. Adanse. Ava, yalva antle. Ava. Kurama me. Ai, amame. Basitia. Sita adunga kono ya keradi. Adiara. Onyana. Mabo. Oui, Mbabi Wolela. Mabo, je t'appelle. Oui, Jonah. Ikati baka wella. Atelia.
Est-ce que tu as appris tes leçons? Pas encore, maman. Et pourquoi? Allez, on va manger. On va chercher Djeliba. En quelle année a-t-on découvert l'Amérique? Oui, Diane? En 1492. Très bien, c'est en 1492. Et qui a découvert l'Amérique? Oui, Salamatou? C'est René Dumont. Qui? René Dumont. Non, c'est faux. Oui. Christophe Colomb a découvert l'Amérique. Très bien. C'est Christophe Colomb qui a découvert l'Amérique. Et comment s'appelaient autrefois les habitants de la France? Toi, Mabo? Je ne sais pas, monsieur. Tu ne sais pas quoi? La question, monsieur. Oui. Tu ne sais pas la question. Allez, à genoux. Comme ça, tu vas mieux rêver. Mais qu'est-ce que tu as contre Djeliba? Bouaka, tu sais bien que je n'ai rien contre Djeliba. Mais je trouve qu'il vous domine totalement. Vous deux, Mabo et toi. Arrête-le, Nandi. Monsieur Keita, vieux. Ah, Bissokona. Bonjour, monsieur Keita. Tiens, bonjour, monsieur Fofana. Entrez. C'est vous? Bonjour, monsieur. Ça va bien. Madame. Que nous vaut l'honneur de votre visite? Ben, excusez-moi parce que je viens à l'improviste. C'est à propos de Mabo. Personnellement, je ne comprends plus votre fils. Il a sans doute des problèmes. Alors, il passe son temps à rêver en classe et puis il n'apprend plus ses leçons. Et comme ça, c'est pas du tout intéressant. C'est très ennuyeux, quoi. Tu as entendu ce qu'a dit ton maître? Non. N'accuse pas Mabo. Le problème, c'est Djeliba. Le vieil homme que vous avez certainement croisé à la porte. Oui. Il est venu du village pour initier Mabo aux traditions. Ah bon? Oui. Ben, c'est une bonne chose, ça, du moins a priori. C'est une bonne chose, c'est vrai. Mais Mabo ne vit plus que de cette histoire. Il ne mange même plus. Ah, il ne mange même plus. Il mange plus. Ben, madame a raison de s'inquiéter, monsieur Keita. Mabo a vraiment changé. Écoutez, monsieur Fofana, ce vieil homme, Djeliba Kouyaté, est le griot de mon père. Son père a été le griot de mon grand-père. Depuis des siècles, les Kouyaté sont les griots de Keita. Je n'y peux rien. Depuis des siècles, Bouaka, ouvre les yeux. Les temps ont changé. Dis à ton griot que maintenant il y a l'école et qu'il pourra disposer de Mabo pendant les vacances. Ah, c'est la solution idéale, monsieur Keita. Il me semble bien. Écoutez, monsieur Fofana, vous ne comprenez pas Djeliba. Il ne vous comprendra pas non plus. Il a une mission à accomplir. Vous perdez votre temps. Au fait, monsieur Keita, il s'agit bien de votre histoire. Enseignez-la donc à votre fils, ça serait mieux pour tout le monde. Puisque vous semblez l'ignorer, je me dois de vous informer que cette fonction revient au griot. Arrête, Bouaka, d'insulter les gens. Nous ne sommes pas des ignorants. Nous avons tous une histoire que nous aimons. Mais là n'est pas le problème. Il s'agit de Mabo. Excusez-moi. Je n'avais pas du tout l'intention de provoquer une scène de ménage. Bon, ça suffit. Je crois avoir été clair avec vous. Si Djeliba vous dérange tant, allez le trouver, dites-lui de s'en aller. Ah bon? C'est clair. Bon, moi j'en ai fini en tout cas. Au revoir, madame. Au revoir, monsieur. Ino fonde tiens. Tu crois ya fama mesira yini. Tron kelen yi sari donsow kan. Donsow ye kɛnɛ tigɛ.
Bini ko minat mamina doko che jene kala fi o yela mana ka ke bo furu yi doko che ye kabakuru fili ni kɛra kuruba ye k'olu yɛrɛ sɔrɔ o sanfɛ tɔrɔn kelen tora duguma ayi fan fili o ma fanin de yɛlɛmana ka kɛ baba ye min fanin bi bɔgɔbɔgɔ la tɔrɔn kelen nani curon o kɔnɔ se ka taa fɔ a tɛ se ka na ɲa toro la ka na yɛlɛma ka kɛ manifin Asarawa. Abo, ni saya ti fila ye kelen kɔni kɛra tɔrɔn kelen sara ntɛnɛmuso dɔn kamisa sara dangaden ku filɛ nin ye maa min y'a faga ka doni bɔ an kun na o ye nin ye a bɛ min fɛ a y'a fɔ an bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɛ o ye tiɲɛ ye an bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɛ an b'a ɲini fɛ i ka do muso kelen dɔrɔn de d'anw ma o dɔrɔn wa awa yanni n ka ɲa tugu ka na yɛlɛ n b'a fɛ jamana sunguruninw ka fara muso ganaw kan o bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan sisan I ka tɛmɛ teliya ayilo i ka taga i bɛna n ka taga i ka taga bɛrɛ teliya nin don kelen nin na do muso ɲuman n'a sunkuru ɲuman bɛɛ de y'i labɛn ka n'i dɔ kelen kelen na bɛɛ manamana i n'a fɔ kalo ni lolo tɔgɔ fɔ n ye Sogolo. O bɛ ne wele Sogolo Ntijuba. n'an ka taa n'ale le diyara ye a kɛra ta ye nka n'a bɛ fɛn wɛrɛ fɛ a bɛ se ka ɲini an bolo n b'anw wasa sisan an bɛ barika la i ye k'i waleɲuman dɔn ani ka sira ɲini i fɛ ka segin mande k'a ɲuman don
ye dɔ sama a ma ɲuman k'i ba la a y'a janfa. A ma tami aw kan aw mun y'a faga. Sogolon i ba ka saya sababuya ma bɔ an na an kɛra dɛmɛbagaw le. Sawa. ɲɛ bɛ bugu dɔ la yan fɛ n bɛ se yen n'an bɛ lafiya yɔrɔ sɔrɔ. Ayiwa n kɔrɔ. Gulon don an bɛ taa sɛgɛn na. Bugu nin filɛ. N kɔrɔ sisan an ye layidu min ta musokɔrɔba ye an k'a dafa. Sogolon ka kan ka den sɔrɔ an ye o tuma na i ti taa. I ko di munna n bɛ taa. Munna i bɛ taa wa ka sababuya kɛ i ye n kɔrɔ ye kɛ. E de ye sigi faga e de bɛ taa nɔfɛ. E le ye ɲɛmɔgɔ ye wajibi i ka kan ka muso ta ne ye. O tuma laadakɔrɔ sigilen o tiɲɛni o sababu man ka bɔ an na n bɛ taa. Sogolo. Naam. N y'a kumakan di ba ma sabu n kan ka diɲɛ n'i ye. Ayiwa n'a kɛ. A kɛra jaa ɲɛna wa. A ye n kɛɲɛ mɔgɔ tɛ sigi dɔn e de ye sigi faga i bɛ taa den nɔfɛ i na s'a fɛnɛ la taa nɔfɛ. Ayiwa n bɛ taa. taa. Yɛrɛ siri ma kɔrɔ siri ma i ti yɛrɛ fɛn i ti kɔrɔbɔ fɛn kɔnɔ min b'i to sanfɛ ka yɛgɛyɛgɛli kɛ n'o jiginra duguma o bɛ kɔlɔn sɔgɔ. Tu. Sogolon i dira an ma i kɛra an ta ye ne y'i cɛ le ye muso dun tɛ se ka ban cɛ la. Fɛn nɔgɔlen karangaɲaga. a y'i fɛnɛ kɛɲɛ. Sigi tɛ bala de don n'a ye jolo de bɔ a fari bɛɛ la. an ka taa k'a to yan min kun ka gɛrɛn o ye sigi fagalen ye an ka taa. an b'an ka layidu kɛ di. o ye layidu jumɛn. layidu jumɛn wa a kan ka den sɔrɔ an ye. o den bɛ wolo cogo di. b'a ɲini fɛ an ka taa n'a y'an bolo manden ka taa di an ka faama ma. I ka donso fila nin tɛ se foyi la. se fɛn na dɛ nka ko bɛɛ n'a cogo don ko bɛɛ n'a tuma don kamalen kɔrɔ a bɛ se ka wuli k'a dɔn k'a bolo kɔrɔta k'a fɔ k'a ɲɔgɔn t'a fadenw na nka a tɛ se k'a fɔ k'a ɲɔgɔn tɛ duniya na. O bɛna taa ni sogolon in ban bɛɛ tɛ fɛ. wajibiya kɛ kolon m'a fɔ. Kolon y'a fɔ. ayiwa an na bi ta dabila yan sali wagati sera. Boubacar. Naam. maa kelen salimanw sa tuma bɛɛ i tɛna n bilasira bi. ayiwa jeliba n bɛ na. sitan i b'an ka salidɛbɛn ye wa. o ye salidɛbɛn jumɛn ye. salidɛbɛn jumɛn n ka salidɛbɛnni kɛ e fana sa. n'a bɛ don n ka taa kɛ. Jeliba, n bɛ taa ka lekɔli la. ayiwa ka segin n'i ɲuman ye. Ami. Mabɔ mun kɛra e dun nana joona bi. Mɛtiri man kɛnɛ. O ye tiɲɛ ye. Kuran ma juguya.
Fautma, ta fille baille. J'achète 1 kilo de et 100 francs de tomates. Comment, Mabo, tu vas pas à l'école? Non, le maître est malade, il n'est pas venu. Il est malade, tu dis? Oui, maman. D'accord, s'il est malade, je le saurai. Mabo, qu'est-ce qu'il y a? Jeliba, mais Mathieu Mousso Tchadjigouni Fourwa. Wajibi. Kolonti galonti ke abada. Akera Chogadi. Akera furu bale furu mamba. Fama furu. Ye fembe la jenini. Bagan ani sanu. Sanu furu sirika ke. Fama balma muso yeko muso mnakala benganya. Ni che Amadou la. Ibi diabolo ina foli. Fali chama na linene. Ate femere do ko. Diabolo ina folinde. E ka fara ina fufuro de. Di che obe kele nyumantura de. Ko man chama ye. Ina ko go man chama kan. Kana ukani ba ni so de amadende. Ikana sira ate fenga amanjugu. Muna otundu yelela. Utu sulet ndiara. Muna odu sutundiara. Ko dɔw bɛ yen maabɔ I bɛna olu lɔn n'a tuma sera an ka tɛmɛ an ka maana fɛ fɔlɔ wula sera man di suma jigira man di tile o y'i da kulufin kɔfɛ jibini nana kɔɲɔ sɛnsɛnnaw ye kɔɲɔmuso ta k'i ɲɛsin faama ka so ma n'o ye bɛnbacɛ ye. Damina ɲana fo k'a dama tami ka su nalen na faama kun tunna ko gɛlɛn na ani sogolon ye baari ta fo ka taa tile bɔ sogolon ye a farilajinaw bɛɛ bɔ ka faama bali k'ale bugutigiya ta a y'a yɛlɛ yɛlɛma ka kɛ bala ye faama y'a yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ waraba ye sogolon tilala k'a yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ waralinkala ye ka b'o la k'a yɛrɛ kɛ tɔrɔn kelen ye faama y'a ka masiri fɛn bɛɛ kɛ ka se ka cogoya sɔrɔ kalo 7 bi baari t'a la suusu fo kana faama fanga ban Ama kɛra di a ma bɛn n maloya ne filɛ ne ka jama kɔnɔ nin ye saya le ama daloya kelen bɛ ne bolo n b'a f'i ye duga tun ye jeli le jeli min ɲɔgɔnma ye jeliw cɛra e k'a filɛ a bɛ kan ka fɔ faama ye a ka kan ka ko min kɛ n'o bɛna kɛ sababu ye k'a ka jamana bonya ka hɛra ni baden don a kɔnɔ
Sogolon cɛ tiɲɛ kuma n'an fɛ. Ja sababu ye la nati ne fɛ yan. Npogotigi min bɛ dali ka cɛko kɛ. K'o joli bɔn k'a kɛ saraka ye. Wuli k'i kun tɛ ka bɔ i kana. K'Ala n'a kira kama i ba n'i fa kama kana an kun sigi sabari sabari. Mbemba cɛ ka jelicɛ yi nin lo fɔ jeli duga y'o le fɔ i bɛnba cɛ ye cogoya foyi tun tɛ yen tugun u tun ka kan ka jinɛw gɛn ka bɔ sogolon fari la o kama u y'a la kirin sogolon y'i kɔnɔ ta a kalo kelen kɔnɔ bonyana ka kɛ tɛntɛntɛntɛntɛn a kalo wɔɔrɔnan dɔ farila kɔnɔ bonya kan k'a kɛ i n'a fɔ sigi den a kalo kɔnɔntɔnnan a yɛrɛ tun tɛ se ka wuli k'i dɔ tugun kɔnɔ bonya fɛ a kalo 12 a tun tɛ se ka bɔ so da fɛ tugun a nana se kalo 15 ma jeliba mun kɛra muso kɔnɔ ye kalo 9 lo ye jɔn le y'o f'i ye i karamɔgɔ le y'o f'i ye sogolon kɔni ta kɛra kalo 18 dɔw yɛrɛ ko san 7 nka tiɲɛ cogo ka ca o kalo 18nan seni bɛɛ min tɛ se ka bali o kɛra den kumana a ba kɔnɔ a ko n ba nka wagati sera n wolo Il faut qu'il y ait un démassa. Si moi, il y a une si moi, il y a un flyer, un peu de connaître. Akadia. La cabane de mou là au faire. Non, au défaut. On est signé fama. Aïwa. Ameka ou ma bassier, et te me brader. Et t'en gasser à fait. Toi, o tuma na ne denkɛ fɔlɔ dangaratuma min kan ka ne tiɲɛ ta o tɛna ne kɔ ta. Mama, mɔgɔw ni yiri de ye kelen ye. Du bɛ kɛ banasun ye yirimisɛnninw bɛ don a suma kɔrɔ. Nka anw ka laada la n tɛ se ka kɔrɔ jɛ fanga la k'a di dɔgɔnin ma. Laada kumakan bɛ bɔ yen
Olo kuma kati wuli fiu. Nyame kwa nya den wule no kom tasma. Ne re ya ye nya ya ka bo ka ja da fa no yira. Mo ko den mara ba ko na ka soro ba woro ba. Jane wa ko ta ko sunjata. Ni kama ko madel ka ni nyona ka ko. Kelena Lutle dodi tumbi farasasuma bereteka keleya baka anaka jugu ya fi. Kwa sababu ke munungunu mitumbi jikoro noye kudondo sunjata na sifangala kale dendankara tumatui. Chekoroba nitle. Nitle nde. Ne de mabu karmokoy. Ne bi loncho. Nintina ko follow. Tun sigen loki kon. Mbi na kun lon fana. Imana nyini kale sababa mya tombi mabo mna kasikin koro. Chekoroba wote. Ne ba donc mi kama. Mabu bikoro. Ai wan nana dronle. Jangwanka kuma. Neko ijam fonye follow. Ne jamu. Fofana. Risa Fofana. Jam ma. Ni jam bani iba korodo. Ai, itado. Odun karamone. Itado. Urtumana edumbi seka dimison kalamu fenkelele la ka tuiti buruju don. Jeli uteng ni kamara la ka fion foyindo. Endi. Jelu ye betari. Itunga kango don. Jelu bi be de kabarala. Ne jeli ba mi yere skile yi koro. Na kadiye mbika bilala ki buruju fuye jamu. Obese kake. Nga Chekoroba. Ne nana dronle. Anka choya do soro mabuka konyala. Obe mtoro kosobe. Utmana mbilame. Ga saningilame. E folo lebin lame. Ni ma fen ba keme ni muga nani debi dunia la sankulo ndugu kolo che. No lubi nakili na fo ane. O fen ni ma ba keme ni muga nani na. Fen fla de bola mini ne jeleba to buruchu don. O saga ani bimbiri. O tamnin ko. Nta feika fo maboy tukun ka bemba che kuhon. Bemba che famale. Magan konfata konate mande masa nsona woma nga Chekoroba ni mabo ye o sebe école la malala ko abna ka sebe surde sabu e kalona ya ni neta atikelenye denche lonia koroka giri lonia atimina atilon ibise ka soranga ma koro nira kilifiefe abi nyona abi chenchena abise ka bo jinana ka do manifina ka bo manifina ka do jinana baba libna fenkele ni dari ibita kana école bla tumana wo tumana ibina mabo soro ka kala isagula cho ere tigi lebina mabo mina ka kala ika fenna o tumana kataka Antoni mabo ye nganga barake ni dusmae ntina menae nintla di maybe sako kenae ala ki son sini era la non et Chekoroba examen ko tene bolo adumi jambolo il n'y a rien à tirer de ce vieux abe gouvernement le bolo oui join wa dukunya moko ke politique moko abe lo bolo ja ayra dinti enneche iti kulun jura iti kulu kuna abe nena ululeche ibitu wele ukana ka dukunya moko wele kana ya no beni make sisa neti tayoro si ombia vraiment dommage pour moi Mabo Mumbila Ntinata école la tuguni maître Dimina Yukun korota de ikanin kono ni fle
sankolo la n tana lo n ye n kan d'a ma a bɛna hakili to i la tiɲɛ lo Sundiata était né infirme. À 5 ans, il ne marchait toujours pas. Il rampait comme un crocodile. Il ne faisait que manger. Il était très gourmand. Il ne parlait jamais. Personne ne voulait jouer avec lui, car il assommait ses camarades avec ses bras musclés. Kani. Nga jɔnmuso man di na ni fɛn bayɛlɛmaden filɛ sisan kɔni ne ka jɔrɔ ni n ka migi banna nin kelen nin na kolofilaw ni filɛlikɛlaw ka kuma kɛra nkalon ye ni saden in b'a si kɛ foforo la dugu ma tɛ taama tun I k'a jɔrɔ o la ele ye matigimuso bɛɛ ka matigi ye nin muso cɛjugu kɔkuru nin a nana cogo min na a bɛ taa ten a ka muruku maraka nin b'a si kɛ dugu ma foforo a tɛ taama. Jata. Ne ye mun f'i ye n m'a f'i kana bɔ I ku turu yan. Komande ta tumuro. Tumu sajugu bamadeni mulkula ka ta ka wanya. Abla. Dix ans plus tard, Sundiata ne marchait toujours pas. La première femme du roi Sassouma était très contente. Mba, Mouna qui était Sundiata fait. C'était Moromi. Wanguna, Patradi, au début Faranjuku Kankele. Mba, Sundiata t'a un jour yegui. Moromi ben en fait. Toi dans la touma. Tiens-toi. Oh, Jalo. Tanga dinu. Besi ka klen jijalen ba munu ka kula. Au début la kan janfa. La première femme de mon ancêtre était assise dans sa case avec ses enfants. Nana Triban, sa fille, et Dankaran Touma, l'héritier normal. L'héritier normal? Comment ça? Mais oui, puisque c'est lui le grand frère. Attends, tu ne comprends rien. Je vais t'expliquer. Il y a Dankara Touma et Nana Triban qui sont les enfants de Sassouma. C'est clair maintenant? Oui. Tu peux continuer. Sogolon ne perdait pas espoir. Elle se battait pour son fils. Qui sont ces enfants? D'autres enfants sont nés. Puisque nous avons passé 10 ans. Il y a la petite Kankou, le deuxième enfant de Sogolon. Il y a Namboukari, le garçon. Il est né pour être le bras droit de Sundiata. C'est donc le troisième enfant de Sogolon? Non, puisque je te dis que sa mère est morte. Ah bon? Quand ça? C'est compliqué. Le roi avait marié une femme qui est morte. On a confié son enfant à Sogolon pour être le bras droit de Sundiata. Ah tiens, ton histoire là, je ne comprends rien.
Mu fayri. Imi bi ko belon. Anna ni fe. Ika do fanyi. Ika na sira. Ika na siga. Ika na poitwe. Mani shini fanya na. Ama dusu chena. Mu fayri. Ndem. Afanye. Duniya fando e kabako ye. Ko min ti lon kaban. Fembe dugon ba kono. Abe tama wa. Yiri belebele babu wuli. Aba liri turu fo duma kolo jukoro. Mboni yiri bekili. Mu fayri. Ije yanye. Abe tama atitama. Wajibi. Tuma juma. Adabado korotol lo kuju. Nga bero mo farafasi ye. No ma min fo. Ti se ko lase awma. Nyo famille. Pourquoi le roi a dit je vois? Je ne sais pas. Tu crois que Sundiata va marcher? Bien sûr, puisque le pierre vient de le dire. Quand est-ce qu'il va marcher? Je ne sais pas, les pierres n'ont pas dit ça. 5 ans plus tard, Sundiata se traînait toujours par terre. Mon ancêtre devait mourir. Sisan ne ka fanga banna ne ka l'o ma jantu irkelaw bɛɛ bɛnna kan kelen ma Sunjata bɛ ne kɔ ta ni m'a ɲɛ y'a kun kɛra cogo o cogo irkelaw bɛnna min ma o de bɛ kɛ n bɛ taa ka jamana ɲumanba to a bolo ani jɛɲɔgɔn ɲumanw n'u bɛ se ka dɛmɛ ni gɛlɛya nana jeliduwa fa kɛra ne fa ka jeli ye jeliduwa kɛra ne ka jeli ye jeliduwa denkɛ Bala Faseke o bɛ kɛ ne denkɛ Sunjata ka jeli ye jeli Bala Faseke bɛna Sunjata kalan an ka jamana maaraw na an ka bɛɛmacɛw ka cogo la sisan fɛn min tɛ bali o ka kɛ. Il est mort? Oui, il est mort. Déjà? Oui. Il a choisi Sundiata pour le succéder? Oui, mais ça n'a pas marché, puisque Sundiata ne marchait toujours pas. La première femme a imposé son fils. Le gruyère a laissé faire? Il est mort quelques jours après le roi. Lui aussi? Oui, c'est comme ça. Nous allons passer 5 ans. Ikani nimisa, ele mande sini masake. Ba, Sunjata le kɛra n fa sagona den ye. A ka jelikɛ de tun b'a lafili la nka sisan cogoya sɔrɔl'o la. Jeli tun ne fɛ ka Bala Faseke to Sunjata kɔrɔ ne tɛna se ka n ka fanga jabɔ. Kana jɔrɔ o la n y'o ɲɛnabɔ ka ban. N kɔrɔ n ye sumanw tobi denw ye i ti n sɔn sirabulu dɔɔnin na. Aminɛ nin dɛsɛ tɛ ne na tuma o tuma ne ka sokɔnɔfɛnw de falen bɛ nin na
ne denkɛ bɛ taa nin kari ka di ne ma k'a bɛna san 7 i ka sara tɛ kuma ka taa kari ka di ma o bɛ muluku mɛrɛkɛ ni dumunibakɛ la duguma o tɛ wuli Nba, mun ye nin kɛ? Ne ye mun kɛ Ala la? Sunjata e kama Dieu maloya bɛɛ lara an kan. Mun y'i sɔrɔ Nba? I dabɔnna. Ni tun sara o ka fisa ne ma n'i balo ni o tun bɛ fisaya ne ma kosɛbɛ ni bi maloya ye. Mun de tun kɛra sa? A fɔ n ye Nba. N kɔrɔ Sesuma ye ne maloya bisila bulu dɔrɔn kama. O tɛ baasi ye Nba. Wala n tɛ se Sunjata. N sɛgɛnna n tɛ se tugun. I tun ya ji cɛ. Ne bɛna saraburu d'i ma. Bala. Naam. I teliya ka fɔ n fa a ka numukɛ ye. A ka nɛgɛ bere kɛnɛma dilan n ye. Il va à l'atelier du vieux forgeron avec? Oui. Mais où est le vieux forgeron avec? Il est mort. C'est son fils Farakourou qui l'a remplacé. Il est aussi doué que son père. Il n'y a que des morts dans cette histoire. Quand est-ce qu'on va en classe? Anke, kana kuma, wala fasige. Kuma kunte. Mba do ina na kumina. An tun sigilen bɛ ka donba min kɔnɔ o de sera bi. N ye nɛgɛbere labɔ. Ne yɛrɛ fa de y'a dilan n'a bolo ye san'a ka sa. Taa, n ka denmisɛnninw na b'i kɔ. Kana kasi. Atila! Atila! Donba sira Sunjata. I wuli k'i jɔ. Sigi den, sogolo den. Baji bɛ se a n'o ko a bɔ mɔgɔ la. Nka tɛ se a kuma jugu ko dɛ. Wuli k'i kan labɔ diɲɛ ka don masakura nana. Mani Mori. Ntɛni bila. Wolo. I b'a fɛ i den kɛ tɔgɔ ma. I bɛ taa joona kɛ sunsunbɛrɛn kari. I b'o d'a ma, o de b'a dɛmɛ kɛ tɔgɔ ma.
Aura. Pamake masai kungo tiba. Wajo jigi. Moga masai kungo mana. Kamalengro masai kungo tiba. Masai. Oh moga masai kungo tiba. Qu'est-ce qu'il fait? Il va l'arracher du sol. Avec ses mains nues, c'est pas possible. C'est possible, puisqu'il te le dit. Il l'a arraché, il l'a déraciné, il l'a mis sur son dos, il l'a mené jusqu'à la case de sa mère. Et la suite? Je ne sais pas, Djeliba va me raconter. Quand? Bientôt. Descendons. Monsieur, nous étions avec Mabo sur le capotier. Sur le capotier? Oui, il nous racontait une histoire. Je m'en doutais. Vous deux à vos places. Allez. Mabo, viens ici. Écoute, Mabo. Non seulement tu ne viens plus en classe, et tu entraînes en plus tes camarades. Tu vas prendre cette note. Tu vas la remettre à tes parents. Tu es renvoyé jusqu'à nouvel ordre. Tu as entendu? Disparais. C'est ta faute. Tu vaux rien. Tu es vraiment nul. Laisse-moi tranquille, je vous avais prévenu. Et vous deux, taisez-vous là-bas. Bande de vauriens. Soyez-en sûrs. J'irai voir vos parents. Hey, Mabo, Edna na Jona bide. Djeliba, maître Ngenga boy kola. Ay sebendi en konga dimba bama. Kijewa, ka 7 day ma. Asona koke? Kwa membe. Musranu no Djeliba. Wale kama idu sumandiwa. Nimena. Anasra foinya. Ni sigin koro. Anasra foinya. Lame. Sunjata e fɛn bɛɛ lajɛlen kalan a ba senfɛ. Ka kungo yiriw bɛɛ dɔn, ka basiw ani furaw bɛɛ dɔn, fura ɲumanw. Ka baganw ani kɔnɔw kasikan kɔrɔ dɔn. Kɛni na, o ye masamuso Sasuma Berete Ami ka jɔyɔrɔ. Ka keleya jugu ani juguyaba don a dusu n'a nin na. Sunjata, bala faseke tara, mbaya kisoso famo fe. Atese koke, bala faseke anga jelle. Abeba kalama kon koro dankara tuma yenta jeli che bosina. Bimuna kankare la ye. Ba fa abela jeni ka ken seriye. Koro dankara tuma. Ba fa enta jeli yenta segi ma yan kile kele. Note. Bi faga, bi kankari ka so ke kunchi. Abi faga, ki kankari ka sɔrɔ k'i kunci n'o ma k'i ka tigɛ nɔ. A y'a ka jelicɛ d'a ma n tɛ balaw fɛ. N den, e ye ne malo. E ye fugari de ye. I tɛ se k'u ka i ka fanga mara, u ka fanga d'u ma. Ne bɛ taa ka bɔ Mande. Ne tɛ se ka to Mande n malo kɛnɛ kan. N ba, yafa n ma. Ne tɛ siran fanga ɲɛ. Ne le ye Mande faama ye. N bɛna n ka baarakɛta kɛ. Sisan kɔni, kumana n den. A ka kan Sunjata n'a ba n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ k'u ta ka bɔ Mande. Ka sabu kɛ, u b'a fɛ k'i faga.
Sunjata, i kana nimisa i dusu suma n'an bɛ fɛ ka bɔ nin ko in na an ka taa yɔrɔ jan nin tagali o y'i dankan de ye. Encore dans Kalatuma, Mbaka Boye Kama, Bitaga, Mba Fouye, Bitaganga, Bissay Canada, Taka Sekivana, Utimoto. sababu yale Sunjata n'a ba sogolon la wuli ka bɔ Mande. Wuli n'a ka bɔ Mande, o kɛra Sasuma berete ma dusudiya ani hɛra ye. Ko bɛ banna tɛ yan? Ne tɔgɔ dun kɛra di? I kɔni k'i muɲu fɔlɔ. An b'a damina dɔrɔn de la nin ye. Jeliba n tile. Boubacar, danse. Awa, i ni kama o bɛ ɲɔgɔn bolo kɛ. An bɛ ɲɔgɔn bolo. Baara da. A hɛrɛ dɔrɔn. I ye min f'i ye, a b'i kɔnɔ? Arrête là. Bonjour, monsieur Keïta. Monsieur Fofana, qu'est-ce qu'il y a encore? Entrez, asseyez-vous. Je suis pas seul. Venez, s'il vous plaît. Asseyez-vous. On n'est pas là pour s'asseoir. On vient vous donner un dernier avertissement. Retenez votre fils. On ne veut pas qu'il entraîne nos enfants à la délinquance. Mon fils n'est pas un délinquant. Les délinquants, c'est vous qui venez m'agresser à domicile. Sortez d'ici. Quoi? Pas avant d'avoir tiré cette affaire au clair. J'ai dit de sortir, disparaissez. C'est pas ça la solution. Je ne veux pas qu'on vienne m'agresser à domicile. Jamais. Monsieur Jeliba, Bitab na Gwande. Wuli ka taa joona. Ana siran foyi ɲa. Foyi t'i sɔrɔ n bi yan. Jeliba, yala n ko in b'a fɔ gɛn ka bɔ l'école la wa? A y'a fɔ n ye. Ne dun bɛ se ka mun le k'o la? E bɛ se ka min kɛ i tasuma min mɛnɛ i k'a faga. N mana in ka dabila ten. N denmuso, o se t'i ye. Maana nin ye fiɲɛ de ye. Foyi de tɛ se k'a lalɔ. Alors, Boubacar, agis maintenant. Qu'est-ce que tu veux que je fasse? Mabo, tu veux de l'école, oui ou non? Dis-moi. Oui, maman. Alors, dis à Djeliba d'arrêter l'histoire. Je veux l'école, mais je veux que l'histoire continue. Dans ce cas, c'est moi qui vais partir. S'il te plaît, Madame Keïta, du calme. Je vous en prie. Je n'en peux plus. Mais ça ne vaut pas le coup. Et Madame Keïta. Mais où vas-tu? Mais où veux-tu que j'aille? Chez mes parents. Non, il n'est pas question. Ayiwa, n bɛ taa. Ka sani n ka taa kuma bɛ n da k'a fɔ Mabo ye. Mabo, i b'a dɔn mun kama siriw na wagati bɛɛ don da ka di donso la. O kɔrɔ le ye donso de y'a lakali. Nka don min na ni waraba nana a lakali, don bɛ diya waraba la. I fana ta bɛ ten de. I miir'o la i k'i jigi la i ka sini ɲɛsigi kan. I kana ɲina abada ko bi ma dunuya dan. Dunuya kɔrɔnin lo. Bi bɔra kunun na waajibiya sini fana na bɔ bi ra. K'a hɛrɛ fɔ n kɔ.
Ibmulo kera. E ne bon son lo. Ne te mets là donc. Jeliba bemi. Jeliba. Do soche. Ka kan jamu ko fonyana. Atara. Jeliba yoro ke janyana. Na, angewa. Soche. Comme Jeli Batara. Ibna nga kuma tofonyana. Ne te se. Ne te jeli ye. O te ne ka baara ye. N'i sɔnna i bɛ jeli caman ye i ka sira kan. Olu bɛ se k'i jamu kɔrɔ fɔ i ye. E kɔni I man kan ka tunu I ka kan k'an dɛmɛ I y'o fɔ Jeliba ye. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Ni mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Ni mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa.